Eesti ehituskonsultatsiooni ettevõtete liitu kuulub 65 arhitekti ja inseneribürood, kus töötab ligi 800 projekteerijat. Igal aastal valmib Eesti arhitektide ja inseneride loomingu tulemusena hulgaliselt omanäolisi ehitisi. Mõned neist on aga erakordselt silmapaistvad, eriliselt vastupidavad, tehnoloogiliselt nutikad ja kasutajale nii mugavad, et õue minna ei tahagi. Kuidas saada heaks arhitektiks ja inseneriks? Kuidas teha erakordseid ehitisi? Milline roll on hoone tellijal? Sellest nüüd räägimegi. Tere tulemast kuulema saatesarja, mis on pühendatud 30. novembril Tallinna Muusika- ja Balletikoolis MUBA toimuvale konverentsile Ehitus 2023+, hange, pidur või vedur. Enne kui me jõuame tänase saate teemani, veidi lähemalt konverentsist endast, mis toob kokku Eesti ehitusvaldkonna loojad, otsustajad ja tipptegijad. Aasta olulisimal ehitusvaldkonna konverentsil otsitakse vastust küsimusele, kuidas jõuda läbi erinevate hanketüüpide kvaliteetse tulemuseni, milliseid karisid peame vältima, mida on teistelt õppida. Jagatakse kogemusi ja näiteid õnnestumistest ja äpardamistustest, et tulevikus saaks teha senisest paremini. Sündmuse kulminatsiooniks on auhinna gaala, kus ehitusettevõtjad, arhitektid, ehitusinsenerid tunnustavad aasta parimaid ehitusjuhte, uhkemaid projekte, säravamaid insenere, nupukamaid ideid, tublimaid tegijaid. Selgeks saab, kes oskab Eestis kõige paremini planeerida, paika pannakse, kelle ehitustööde kvaliteeti võiks teistele eeskujuks tuua ka 100 aasta möödudes. Nüüd aga tänase saate juurde, mille kokkuleppeline pealkiri on Kuidas teha pilve lõhkujat. Me oleme tänase saate jaoks spetsiaalselt välja valinud ühe atraktiivse objekti, hiljuti Tallinnas Maakri tänaval avatud kõrghoone Skyon ning räägime, kui keeruline on sellise 100 meetri kõrguse ja 26-kordse Tallinna ühe uue maamärgi loomeprotsess. Alustades tellija soovidest, arhitekti ideedest ning projekteerimisest ja ehitamisest. Tänase saate külalised on Eesti ehituskonsultatsiooni ettevõtte liidu tegevjuht Kalle Karron, arhitekt Raivo Kootov Koko arhitektidest, projekteerija Marti Sein ettevõttest Neoprojekt OÜ ning Skyon kõrghoone omanikfirma Capital Mill esindajad, ehitusdirektor Silver Neemelo ja projekteerimistööde juht Reet Kalmet. Tervist! Nüüd kui me tuleme selle pika sissejuhatuse järel korra selle sillani, siis Kalle, ütle sina, miks me selle Skyonist just nimelt selle konverentsi võtmes räägime? Jaa, konverentsil on seekord teemaks hankimine. Ja hankimine on väga oluline ühe sellise ehitise valmimisel. See algusprotsess, tellija tarkus on hästi oluline. Ja on ju elus niimoodi, et mõni ehitis tuleb paremini välja ja mõni ehitis ei tule jälle nii hästi välja. Kindlasti on karisid, aga on kindlasti ka häid näiteid. Ja me täna nüüd tahame tõesti selle ka konverentsi kontekstis rääkida ühest väga heast näitest, kuidas tellija on väga hästi läbi mõelnud, on leidnud hea meeskonna ja kuidas see hoone on tegelikult ka hästi valminud. Nii et jah, ühe sellise õnnestunud objekti valmimise lugu peaks olema. Mis ei tohinud olla selline signaal saatekuulajatele, et just kui kõik teised on ebaõnnestunud, eks ju. Et vastu pidi, see on lihtsalt nagu väga hea koostöö näide, nagu mina olen sissejuhatavas jutus aru saanud, mida me siin teiega ette valmistasime. Aga asume asja kallale, et Reet ja Silver, teie olete nüüd Capital Milliga ja selle maja loomisega kõige otsesemalt seotud. Te teate kogu seda sünnilugu. Kuni hetkest, kui see idee tekkis. Mis sinna Maakri tänavale siis tegelikult võibolla kõige algsemate, ulmelisemate mõtete järgi pidi tulema? Jaa. Eks kui see kinnistu sai omandatud, siis selle kinnistu suurus oli 1300 ruutu, mis on suga keskmine eramaja suurus, asub südalinnas ja see kõik nagu paistis ette, et on tegemist nagu väga keerulise ja väga-väga keerulise ülesandega. Eks meie idee oli algul sinna ikkagi teha selline maamärk, mis ikka selgelt eristub ümbruskonnast, on oma olemuselt unikaalne ja tekitab inimestes heas mõttes nagu vastakaid tundeid. Ja teine, mis ei olnud vähem oluline, oli see, et me suudaksime tagada
paindliku lahenduse nagu hoonesse sisse ka, kuna tegemist oli väga kitsastes tingimustes oleva kõrghoonega, mille torni üüritava ruutmeetri suurus oli 300 ruutu natuke peale, siis et tagada, et oleks pakkuda hiljem hoone kasutajale, erinevatele kasutajatele võimalikud erinevad lahendused, siis see oli üks raske koht, mida me soovisime kohe alguses nagu selgeks saada ja täita. Oli Tallinna linna andnud ette ka mingid selged piirmäärad, nii 26 korrust on maksimum, te tohite ehitada sinna sellise vaatega, sellise konstruktsiooniga, sellise välimusega maja? No linn oli ette andnud, et meil oli seal kehtiv detailplaneering, et tegelikult sealt tuli välja teatud nagu kriteeriumid ja kitsendused, ette oli antud kõrgus ja tegelikult oligi nagu selles mõttes ja täiseehitusprotsendid asjad. Meil endal oli nagu valida seal nagu oleks saanud ka võibolla teha natukene madalamad korruse kõrgused, teha natukene rohkem nagu mahtu, aga me ikkagi läksime nagu seda teed, et hiljem hoone kasutajal oleks võimalikult nagu mugav ja hea seal olla. Raivo Kotov, kui nüüd ühel hetkel kuulutati välja konkurss, et sellele 1300 ruutmeetrile, see on väga hea tähelepanek. Ma arvan, et paljud saatekuulajad, kes võib-olla omavad maatükki, ma ei tea, Tallinnas või kuskil mujal, nad võib-olla saaks sellest väga hästi võrdlusest aru. Pirital klassikline krunt on 900 ruutmeetrit, et see on põhimõtteliselt ikka väga väikesele pinnale ehitatud pilvelõhkuja. No kui suur väljakutse see siis arhitektile oli? Arhitektile oli see väga suur väljakutse ja selles mõttes tunnustan tellijat, et nad määratlesid väga täpselt lähteülesande, mida nad soovivad seal väikesel maatükil näha ja eesmärk oli ka eristuda. See, kuidas eristuda, see oli arhitekti nii-öelda loomingu vabadus välja pakkuda, et kui me vaatame seda Tallinna Maakri kvartali kõrghoonete piirkonda, siis domineerivad ortogonaalsed hallid, sinised toonid, et meie idee oligi tuua sisse sellist värelust, mitte ortogonaalsed arhitektoonikat ja rõhutada olulisi elemente ehk siis hoone pea sissepääs selgelt kaugele nähtav läbi kolmekorrus aatrium pimedas segab ja nii-öelda päikesevalguses hiilgab ja noh, selles mõttes need oli need väljakutsed on ju ja noh, nii nagu Silver ütles, et kuna selle torni pind oli nii väike, siis noh, erinevatele kasutajatele kuidas luua võimalusi, et kas noh, mõni tahab suuremat pigood, mõni tahab väiksemat, et seal maja sees on korrused ühendatud ja selles mõttes selline põneva struktuuriga lahendus, et noh, ükski torni korrus ei ole täpselt samasugune, et see on ka siuke põnev. Aga kuivõrd nüüd need kõik ideed, mis te siis sinna tellija soovil panite, palju nüüd on realiseerunud? Kui õnnelik arhitekt te olete, kõik see ulmeline, mida te paperile panite, päriselt teostuski? Selles mõttes paperile pandus teostus kindlasti mitte 100%. Seda on liiga palju, aga me oleme väga rahul selle objektiga ja selles mõttes selle maamärk Maakri kvartalis on põnev. Silver, lisab midagi? Ma tahaks, et Raivole teendus ütelda, et fassaadis me panime ikkagi juurde ka. Panite veel juurde? Jah. No mis te siis juurde panite? Kui väga täpselt öelda, siis meil oli see teema, et umbosad olid algul olid taustvärvitud klaasiga ja ütleme siis majaomanik natuke investeeris juurde, et panna nagu paketi lahendus, mis arhitekti, ütleme kõneviisis, andis sügavust juurde.
jaa , see on tõsi . Aga paljud inimesed on seda maja kindlasti näinud , mööda kõndinud , mitmed on ka seal all juba restoranis söömas käinud , soovitan , väga head söögid on ja aga mõned inimesed võib-olla ei teagi , millest me räägime . et see on see Maakri tänaval vana hea Radissoni taga asuv uus sellise kõrghoonete kvartali üks kõige värskem , väga värvikirev pilvelõhkuja Eesti mõistes , mis ka õhtul annab tõelise valguse efekti , eks ju . just , et praegusel perioodil Ukraina sõja taustal on see maja väga äratuntavalt sinine ja kollane . ja paistab Viimsisse välja üle mere ja on väga selline noh , tõesti paraadlik . no nii . Neid värvilahendusi on olnud erinevaid , kui Suurbritannia kuninganna lahkus , siis see maja oli Ühendkuningriigi lipu värvides , et selles mõttes see valguslahendus võimaldab luua väga erinevaid stsenaariume . mina töötasin Stenbocki majas sel ajal , kui selline valguslahenduste kasutamine muutus selliseks nagu igapäevaasjaks ja Ukraina lipp on ka Stenbocki maja peal olnud , aga seda tehti kuidagi mingisuguse skeemiga , altpoolt näidati lihtsalt lambiga maja peale ja siis vahetati filtreid , no kuidas te selle lahendanud olete siis ? no meil on lahendus integreeritud klaasfassaadi profiilidesse ja see on selles mõttes väga nii-öelda vabalt juhitav , et saab dünaamilisi mustreid teha , saab liikumist teha , noh . põhimõtteliselt saaks telekapilti ka näidata seal või ? saaks jalgpalliülekannet ka põhimõtteliselt sealt vaadata või ? ütleme , et jalgpalliülekannet ei saa vaadata , aga sellist värviemotsiooni saab väga vabalt anda , jah . 1300 ruutmeetrit , noh , kui palju oli või kuidas see arhitekti töö nagu selles mõttes nagu välja näeb , et ja teisalt ma lähen siit ka kohe projekteerijate ja inseneride juurde , eks ju , et sul on nii väike ruum ja sa pead tegelikult selle nii väikese ruumi sisse kõik need tellija soovid ära mahutama , tekitama sellest sellise ruumi kõik need lahendused ja see oleks veel efektne . kui palju oli neid mustandeid , mille te piltlikult öeldes seal arvutis , mis iganes programmis te töötate , kokku käkerdasite , viskasite ära , ütlesite ei , hakkame otsast peale ? Mustandeid oli kindlasti ja selles mõttes nii-öelda loomeprotsessis algselt erinevaid ideid käiakse läbi , heidetakse kõrvale ja sõelutakse nii-öelda tegad siis sõkaldest välja . no vot  aga kui nüüd tulla projekteerimise juurde , siis Reet , sina tead kogu seda protsessi väga hästi , et kui palju nüüd sellest hetkest alates , kui kogu arhitektid tulid oma sellise suurepärase loominguga arhitektuurikonkursi võitjaks , oli ju nii , palju nüüd siis hoiti peast kinni , öeldi , issand jumal , nüüd me peame hakkama seda päriselt nagu lahendama , realiseerima , arvutusi tegema ja veel ka valmis ehitama ? ei no kahe käega me peast kindlasti kinni ei hoidnud , et tegelikult kohe peale seda arhitektuurikonkursi võitu ja võidutöö selgumist , et esmane ülesanne oligi komplekteerida see projektimeeskond . ja täna nagu tagantjärgi vaadates võib öelda , et meil oli ülimalt õnnestunud valik , et noh , tegelikult ühe eduka projekti realiseerumise õnnestumiseks , selle õnnestumise aluseks on tegelikult selline ühtehoidev ja ühtselt hingab tegelikult projektimeeskond . et see läks meil nagu ülimalt hästi , väga pädevad oma erialaspetsialistid ja see , mis on tegelikult Capital Millile juba ütleks nii , et kümmekond aastat olnud nagu tavapärane tegevus , mis ma arvan , et ka tänasel ehitus- ja projekteerimisturul on ka juba ütleme , et heas mõistes hea tava on see mudelprojekteerimise oskus , et nii-öelda ka projekteerimishankel osalejate nii-öelda kvalifitseerumise eelduseks oli mudelprojekteerimise tarkvara , tarkvarade tundmine , kasutamise oskus , pädevus ja nii-öelda need lisaks ka siis need digitaalehituse ja digitaalse töö tegemise nii-öelda oskused . et noh , selles suhtes läks meil suurepäraselt . Siis nii-öelda kogu selle projekteerimisprojekti protsessi juurde tagasi tulles , tegelikult mis oli hästi pikk , et kui meil arhitektuurikonkurss oli 2017 , siis tegelikult minu jaoks lõpp
lõppes see tsükkel aastal 2019 kevadel , kui kogu see projektdokumentatsioon sai üle antud siis ka ehitajale , kes võitis ehitushanke . ja kui lihtsalt rääkida ka nagu sellest mudelprojekteerimise eripärast või mis oli nagu selle Skyoni maja juures väga õnnestunud , oli tegelikult see , mis ei ole minu meelest tavapärane , on see , et me ei kunagi ei pidanud eraldi mingeid mudelprojekteerimisi , nõupidamisi . aga füüsiliselt ei saanud inimesed ühe laua taga kokku , kõik käis üle neti siis ? ei , meil tegelikult ikkagi , et noh , aasta 2017 , et meil oli ikkagi iganädalased projekteerimisnõupidamised , ainult et nii-öelda laua taga koos istudes me kasutasime nii valdkonnapõhiseid mudeleid kui ka siis koondmudelid . et igas projekteerimise etapis olid need pidevalt kasutusel ja lihtsalt ka kogu selle projektimeeskonna kiituseks võib tõesti öelda , et minu meelest see tiim oli selline äärmiselt orgaaniline , vägagi ühtehoidev , kommunikatsioon oli ülimalt ladus , ei pidanud kedagi tagant torkima , tagant sundima ja üks , mida ma tegelikult ääretult hindan ka kogu selle projekteerimistiimi juures , on nagu kolleege ja meeskonda arvestav , ehk ma toon väikseid selliseid näiteid , et juhul , kui me uuendame mudeleid või uuendame projektipangas jooniseid , siis hea tava on see , et me alati informeerime oma kolleege , et mida me oleme seal teinud , variant A TVG-del , kui meil on mingisugune revisjonikast , kirjutame sinna , aga kui neid muudatusi on rohkem olnud , et me paneme väikse lühikese kaaskirja , ei ole midagi pikka vaja , et just nimelt teistega arvestamine ja läbi mõelda , keda see info võib puudutada , mis on seal tehtud , et tegelikult see toimis . et midagi , mis meis noh , ütleme inimestes on alati olemas , et me hoolime , arvestame teistega , siis ma ütleks , et selles töökeskkonnas ja projektimeeskonnas oli see ikka , mina ütleks , tipptasemel . Martti , teie projekteerijana , mis projekt , mille te siis ühel hetkel saite , kui pidi seda kõike hakkama siis nii-öelda nagu läbi projekteerima , mis see on , TVG , on see mis iganes programm , Zoomid sisse , tavaline inimene jätkuvalt ehitab omakord kodumaja vist ilmselt PDF-failidega , eks ju ? jaa , no eks meie oma töö alustamiseks saame arhitekti eskiisi tavaliselt . aga kui nüüd Skyoni näitel kõrghoonete projekteerimisest rääkida , siis meile kui ehitusinseneritele ehk projekteerijatele on sellise kõrghoone puhul peamine väljakutse selle hoone püstuvuse ja stabiilsuse tagamine . ehk hoonele mõjuvate horisontaaljõudude tulemusena hoone oleks stabiilne ja limiteeritud siiretega  aga nüüd täpsemalt , mis see siis tähendab , kas siis 26 korrust oleks võinud olla ka 36 korrust sellel 1300 ruutmeetril näiteks , arvutasite te need asjad läbi või see 26 , kuidas oli arhitektide poolt kohe ette nähtud ? pigem oli see isegi detailplaneeringuga ette nähtud ja ka arhitektide töö tulemusena nii nagu kavandatud , aga iseenesest ma arvan , et see 36 oleks reaalne . kuigi minu teada on selles tsoonis on see kõrghoone piirangute limiit , mis nagu seal kõrgemaid ei lubagi , eks . aga jah , selle noh , nii-öelda kõrghoone näitel siis veel , et kõige suurem hoonele mõjuv koormus selle hoone puhul on tuulekoormus , eks . ja antud hoone puhul on seal veel teatud eripärad , et kuna see hoone jalajälg või see pindala on sellise geomeetriaga , et tema kõrgus on tunduvalt suurem kui tema laius , siis selliste hoonete puhul tuleb nagu eraldi arvestada noh , tuule pulsatsiooniga ja naaber kõrghoonete pulsatsiooni ehk tuulejälje mõjuga . ja seal on siis noh , variandid , et kas tehakse tuuletunneli katsed , et saada seda tuulemõju täpsemalt uurida või tehakse nagu erinevad eraldi eksperthinnangud , eks sellise olukorra puhuks  siis meie kasutasime seal naabruskonnas tehtud tuuletunneli katseid selle maja projekteerimisel . kas ma saan aru , et sellesama tuule tõttu on see maja ka just täpselt selline , nagu ta praegu on , ehk et selle esimesed neli korrust ongi teadlikult ehitatud suuremad ? pigem need esimesed neli korrust on noh , ruumiprogrammi teema , aga noh , see maja nagu jäigastub tema sees oleva tüvikuga , milles on siis nagu trepikojad ja liftisahtid ja kommunikatsioonisahtid ,
ja see peab olema siis piisavalt jäik, ehk tema geomeetri ruumis peab olema selline, et see kujunev inertsmoment tagaks nagu selle püstuvuse. Ja kui sellest jääb nagu väheks, siis pannakse mingisugused jäikusseinu alumistele korrustele juurde, et need seinad on igal korrusel nagu erineva paksusega, ülespoole siis need seinapaksused vähenevad, kus jõud on nagu väiksemad, samuti posti ristlõiked vähenevad üles. Aga korra selle tuule juurde veel tagasi tulles, siis see jõud on siiski nagu märkimisväärne sellises aleda hoone puhul, et need hoone ülemise otsas hiirded on suurusjärgust, ma ütleks, 7-8 senti tasakaalu asendist. Ja võibolla see ei ole nagu kõige suurem teema, aga teema on sellest hoone omavõnka sagedusest tulenev nagu see liikumise kiirendus, et kui tuul puhub ja maja hakkab liikuma, et siis piltlikult öeldes inimene ei tunneks, et temalt see põrand alt ära sõidab, eks. Kas stop. Kas te tahate väita, et see maja kõigub? Jah. Ma võin näite tuua siin, et kui on järgmine tuuline ilm, siis võite korra üles tulla. Meil 26. korrusel on nii, et on keertreppi kohal on rippvalgusti ja väga tuulisel ilmal on näha, kuidas valgusti liigub reaalselt. Aga see on niimoodi nagu timmitud selle maja omaõnke sagedus ja see sageduse kiirendus või see liikumise kiirendus, et see ei tohiks olla nagu inimtunnetusele ebamugav. Aga tähendab, see on nüüd siis nagu täiesti normaalne, eks ju, 26-kordse maja puhul see on isegi nagu justkui nagu by default nii peabki olema. Jah, ülemine korrus liigub mingi 7 senti umbes. 7 sentimeetrit. Mm-hmm. Jumala eest, palju see teletorn siis liigub? No ma arvan üle poole meetri ikka. Okei. Okay. Julge peast öelda. Ma saan aru, et üks tõsine väljakutse tegelikult oli ka sellele väga lühikesele maa-alale ehitada see nagu maa-alune osa, ehk et see, mis hoiab teda selle maa küljes, mis teisi pidi tagab ka klientidele parkimiskohad, eks ju? Jah, seal on kaks korrust parkimist maa-all ja see keldri süvend on, ma pakun suurusjärgus 8 meetrit. Ja ühest küljest on nagu hea, et see maja on maakera sees, et see aitab nagu piltlikult öeldes seda maja seal koha peal hoida, eks. Ja teisest küljest on jälle sellele keldri põrandale mõjub siis vastav 6-tonnine veesurve, eks, et tulenevalt pinase vee tasemest. Mida tõenäoliselt ju tavaline raadiokuula ei tea ja mida mina, kes ma arvan, et ma ikka keskmiselt natuke rohkem lehti loen, kuulsin esimest korda, on see, et sellise pilvelõhku ja projekteerimise või ehitamise juures tuleb arvestada ka pommi ohuga. Mida see nüüd tähendab? See pommi oht on võibolla praeguses rahvusvahelises situatsioonis niuke ebameeldiv sõna, aga tõsi ta on, et teatud riskianalüüs sellistele hoonetele tehakse. Eelkõige näiteks kõige esmasemad riskid, mis pähe tulevad, on see, et esimesel korrusel mingi auto sõidab vastu esimese korruse posti või ütleme tõesti plahvatus võib olla põhjustatud mis iganes asjast, eks. Siis seal riskidena käsitletakse ka mingit teatud ehitamise hälbeid või mingit koormuste kogemata kuhjumist teatud soonidesse või analoogseid asju. Maailmas tehakse pilvelõhkujatele neid riskianalüüse väga, väga põhjalikult, eks ju teame lennukite sõitmisest Empire State Buildingusse ja King Kong on seal roninud. Kuulge, aga see kõik on väga huvitav, aga ma saan, Silver tahab lisada. Ma võib-olla lisaks Martile siukse asja ka, et ta projekteerimis siit, et isenes mõistetavalt võtta midagi võtta ei saa. Ja tegelikult hea näide, see Skyonis oli see, eks meil on hoone omanikuna ka väga suur huvi ja kohustus kontrollida ja eeldada ja arvutada võimaliku investeeringud ka. Siis algses projekteerimisfaasis oli meil teada nagu kõrvalhoone, kus on see Maakri 19 see kõrghoone just rajatud, pinnase nagu analüüsid ja omadused. Ja selle alusel sai enam vähem nagu mõelda, et meil umbes tuleb nii palju vaiasid ja asju. Siis
siis uuringu käigus juhtus vist olema niimoodi , et just see 1300 ruutu sattus vist ühte tiiki , et ütleme , need pinnasomadused , mis seal olid , need olid praktiliselt kaks-kolm korda hullemad , et ja huvitaval kombel nii ta tõesti oli . see on ju vana Härjapea jõe kant , et noh , jälle , mis see siis tähendas , pidite midagi ümber arvutama ? Lihtsalt vaiu läks rohkem . Lihtsalt raha läks rohkem . Raha läks rohkem . kuulge , aga pommiohus korra veel , on siis nõnda , et tõesti selle rahvusvahelise kuskil selle sajandi alguses teatud terrorirünnakutest tõenäoliselt alguse saanud selline uued nõuded on nüüd timminud ka selle maja turvalisuse tasemele , et kui seal nüüd ühe vaiaga tõesti midagi juhtub , siis maja jääb püsti ? No ütleme siis nii , et need postid on ikkagi dimensioneeritud teatud turvariskile , et selles mõttes , et on ülimalt väike tõenäosus , et mingisugune auto selle esimese korruse posti sealt ära sõidab . Nonii , aga hakkame lähenema niimoodi nagu ehitusprotsessile , et Reet rääkis , et kõik sujus suurepäraselt , imeline ja kõik valmis , nii nagu Rein , Raivo ütles , eks ju , ja kõik on selles mõttes nagu hästi , tundub uskumatu . kas siis tõesti kogu selle kõrghoone ehituse juures ei olnud hetkegi sellist vaidlust , et ei , seda ei saa ehitada , see on võimatu , see tuleb ümber teha , see on teistmoodi , siia peab panema sellise asja ? no sellist vaidlust nüüd väga ei olnud , meil oli väga hea koostöö ehitajaga , ehitaja sai aru , kus ta võimekus on , et saime selliste asjadega hakkama , aga see ehitusprotsess , noh , nagu ikka , et ega ta ilma tõrgeteta ei ole ja ta pigem on niisuguste probleemide lahendamine . algus oli tehnoloogiliselt väga keeruline , et ega see maja konstruktsiooni enda ehitamine maapinnast üles , no seal mingit nagu keerukust ei ole , noh , teed kahe nädalaga teed korruse ja nii lähed üles-välja , on ju  aga me olime praktiliselt seal maa sees , olime peaaegu aasta , natukene vähem , kuna see kinnistu oli nii väikene ja sügavus oli nii suur , mis tuli välja kaevata , ja toekonstruktsioonid olid risti-rästi seal läbi kahe korruse , siis sinna praktiliselt ekskavaator sisse ei mahtunudki . ja see kaeveprotsess , kogu see nulltsükli rajamine oli tohutult nagu pikk , et seal vahepeal käisid juba linna peal kõlakad , et äkki on raha otsas või mingi värk , et midagi ei toimu . aga ehitus iseenesest , ta nagu sujus nagu tegelikult suures pildis nagu okeit , et ma mäletan seda , et 2021 alguses olime ehitustrusti juhatuse esimehega ühe korruse peal , vaatasime , et noh , 1. august on tähtaeg , et tegelikult jõuab ilusti , et pole hullu , et 6-7 kuud ja noh , siis tuli see , noh , see Covidi värk on ja see selleks on ja , aga mis kõige nagu hullem asi oli , mis tegelikult näitas selle meeskonna nagu tugevust minu silmis , oli see , et ma ei mäleta , kas see oli 9. mai või 15. mai , tuli mul õhtul kell 8:30 telefonikõne , et kuule , tead , et Maakri tänaval saab ujuda . et kuna seal all on see Härjapea jõgi ja ehituse ajal seda anomaaliat ei olnud , siis just sel hetkel hakkas see jõg, nagu see , ütleme siis see kanalisatsioonitrass tagurpidi suurte vihmadega tööle ja tegelikult uputas kõik esimesed korrused -1, -2 kõik uputas ära . et korraks oli nagu , ma mäletan õhtul kell 11 , kui nüüd uksed kinni pandud , istusime soojakus , siis korraks nagu tekkis nagu niisugune 10-minutiline paus , et mõtlesin , no nii . aga tead , järgmine hommik läks kuidagi veel energilisemalt see asi edasi ja tegelikult siin nagu tõesti müts maha selle kogu meeskonna ees , et saime nagu suurepäraselt hakkama ja augustikuus oli hoone sai avatud ja esimesed need kasutajad sees . kas see veeprobleem on lahendatud , arvestades ka seda , et sinna kerkib veel neid pilvelõhkujaid ? ma pean kurbusega ütlema , et ei ole . see on natukene suurem süsteem , mida on vaja lahendada , et aga ma arvan , et me ise mõtlesime siin mingi väikse pisikese inseneri leiutise endale sinna uste ette , aga muidu suures pildis ma arvan , see laheneb alles siin heal juhul kui 5 aastaga . nüüd , kui me tuleme ehituse juurde , siis üks , millest me mööda ei saa , on need kõikvõimalikud innovaatilised digitaalsed lahendused , mis tagavad ka säästliku režiimi , väiksemad küttearvud , jahutuse ja kõik nii edasi . seda on ka seal majas ikka mehe moodi . jaa , et tegelikult siin ongi kaks etappi nagu projekteerimises ka , et üks etapp on see , kui nüüd Reet andis selle projekti üle , asjad olid nagu põhiprojekti staadiumis valmis tehtud väga hästi , on ju , ja sul oli enam-vähem pilt ees , on ju . siis tegelikult koostöös nii Kokoga kui teiste projekti osapooltega hakkas nagu tegelikult
väikest viisi nagu ümberprojekteerimine selline just, et kuidas nüüd vaadata nagu kasutaja poolt ka aina. Et näiteks energia kokkuhoiu koha pealt on meil paigaldatud alternatiivne küttesüsteem ka nagu kaugküttesüsteemile, mis tegelikult annab meile sellise painlikkuse, et me võime hooned kütta kuni 0 graadini ka soojuspumbaga. Ehk meil on nagu võimalus nagu valida nagu energia nagu säästlikum lahendus, mis hoiab ühtepidi kokku. Teiseks meil on hoonesse paigaldatud on R8 süsteem, mis on nagu tehis intellekt, mis jälgib väga väikest aja sageduse alusel süsteemi toimimist ja siis vastavalt vajaduse reguleerib seda, ehk ei ole nagu sellist ülearu raiskamist. Aga lisaks sellele on teil ju veel seal väga põnevad jahutuslahendused ju kuidagi niimoodi, et inimene kui ta töölt koju läheb, siis pärast tööpäeva lõppu temperatuur vahetub seal. No tegelikult ongi see sama, see R8 hoiabki seda, et vastavalt kohaloleku nagu ütleme siis anduritele annab ta signaali, kas inimene on majas või mitte, vastavalt sellele ta siis langetab temperatuure ja nii edasi. Ja kusjuures energia koha pealt me oleme saanud ka tagasisidet, et meil on näiteks Coop Pank, kes on 10 korrusel, on reaalselt teinud Exceli võrreldes eelmise nagu hoonega ja seal on kordades on vahe, kordades. Ja seda on meeldiv kuulda, see on ju kõik kokkuhoid. Ma tean, et üks kaubanduskeskus, kes hiljuti vahetas oma jahutussüsteemid välja, väidab, et ta hoidis 80 000 eurot kuus kokku oma kommunaalkulusid. Aga see selleks tuleme korra Skyoni juurde, et kui me räägime sellest Skyoni nagu nii-öelda valmimisest, kas arhitektist alates ei olnud mõte, et aga prooviks selle nagu eriti roheliseks pöörata, teeks puidust, ma ei tea, väidetavalt New Yorkis Manhattanil on kehtestatud klaasile juba mingisugused piirid, et enam ei tohi lähtuvalt kliimaeesmärkidest püsti panna ainult klaasist pilvelõhkujaid. Ma arvan seda, et Eestis see puidu kasutamine iga aastaga intensiivistub. Et hetkel on meil tulehutusreeglid sellised, et me võime teha kuni 8-kordseid puitmaju. Need ei ole palju tehtud, valdavalt on ikkagi 2-3-kordseid puitmajad, aga nüüd mujal Euroopas, Norras on minu teada 18 korrust, Austrias 26 korrust, et neid järjest nagu tekib. Ja ma arvan, et kui Capital Mill võtab siin järgmise objekti ette, et kas see on juba puiduaeg, pead ei anna, aga ma arvan, et ülejärgmine võib küll olla. No Silver, on siis nõnda või? Puidust pilvelõhku ja esimene Eestis. Miks mitte? Kuigi ma arvan, et võibolla alustaks mingi kaubanduskeskusega. No nii, aga tuleme korra selle lõpu juurde, et 4 aastat, 2 aastat projekteerimist, 2 aastat ehitamist. See on siis sellise objekti puhul 26 korrus 100 meetrit kõrgust, ongi selline täiesti normaalne, väga kiire tempo. Tegelikult see on tagantjärgi ütles, see on tegelikult unikaalne projekt selles mõttes, et me unustame ühe asja ära veel. Et me projekteerime, me ehitame, aga vaata kellele on. Tegelikult on niimoodi, et kui võtta nii, et algas 2017 ja meil olid hoones kõik pinnad kaetud 2021 suvel, ehk siis tegelikult see tempo on nagu erakordne, et hoone nii lüüks aega täita. Et selles suhtes tõesti, et see kogu meeskond ja kõik asjad toimisid väga hästi. Reet tahab lisada. Jaa, ma mõtlesin, et ma lisas ka selle, et nii-öelda selles projekteerimisprotsessis, et ongi, et kui sa alustad, siis ei ole sul üldjuhul teada veel need tulevased üürnikud, mis tähendas seda, et nii arhitektile kui sisearhitektile, et kokkuleppel siis telli, aga pidid nad ette valmistama oma, minu mõelest meil oli 4-5-6 erinevat sellist tüüplahendust nendele kitsastele tornikorrustele. Ehk vägagi sellist detailset läbimõeldud lahendust, läbimängitud, kaasa arvatud siis ka eriosad ja tehnosüsteemid. Ja lihtsalt tulleski arvestades seda üüripinda, seda kitsast nii-öelda üldpinda, korrusepinda ja üüritavat pinda, siis tegelikult põhiprojekti lõpustaadiumis me optimeerisime kõiki tehnosüsteemide šahte, sest et kust andis kokku võtta veel paarkend senti, mida madalamatel korrustel, kuna meil nagu siis need
tehnoseadmed , ventkaambrid on 8.–20. korrusel ehk siis altpoolt madalamatel korrustel on šahtides torusid vähem . Me võitsime sealt juurde , kui me võidame sealt pool ruutmeetrit , ühe ruutmeetri , see tegelikult on puhas raha , see on puhas sissetulek . Ja teine , mis oli ka ääretult oluline , millel nagu tähelepanu tasub ka pöörata , et nii-öelda kõik need tehnosüsteemid , mis sinna majja on projekteeritud , et see on ikka äärmiselt kõrge täpsusega , olid ka juba meil põhiprojekti lõpus . et ka konstruktoril sai siin koos eri osade projekteerijatega nihutatud siis kandekonstruktsioonides tehnosüsteemide avasid ikka , ma arvan , et siin 2 senti siiapoole , 5 senti sinnapoole , sest see on nagu üüratult oluline , et ei kaoks selle hoone nagu kandevõime , et selles mõttes nüüd enne seda ehitushankesse minekut tänu ka mudelprojekteerimisele ja kõige nendele kontrollidele ja projektiosade ühilduvusele tegelikult see tulemus oli nagu kvalitatiivselt kordades parem , kui on noh , nii-öelda tavapärasest või meie harjunud mõistes. No seda on hea meel kuulda. Eelmises saates me just kõnelesimegi digitaalehitusest. Kas siis selles Kaioni puhul on võimalik öelda, et täna tõesti, nüüd kus maja on valmis, ehitajad kõik on lahkunud, Coop Pank on seal kenasti sees, Coop Panga mingisuguses seinas tekib lühis, siis võtad selle programmi lahti ja tead täpselt, kus on see sinine juhe, tead täpselt, kus on see jahutusaparaat, vahetad ära filtri ja kõik on enasti ühes failis kirjas. Ütleme niimoodi, et meil on teostusdokumentatsioon sellise täpsusega, et me saame aru, kui kuskil miskit juhtub. Ma nüüd tulen lõpetuseks võib-olla hoopis Kalle sinu juurde, et sina kui Eesti ehituskonstruktsiooni ettevõtete liidu tegevjuhina selle Skyoni siia meile epitsentrisse tõid, et mida me peaksime sellest projektist võtma kaasa olukorras, kus no me peame järgnevate aastate jooksul ära rekonstrueerima väga palju kortermaju, ehitama strateegiliselt olulisi objekte riigile, mitmed hanked on läbi kukkunud, hanked on ka see teema, millest konverentsil räägitakse. Ehk kuidas saavutada seda, millest me siin oleme 37 minutit rääkinud? See sama koostöö, see sama tempo, see sama arhitekt on õnnelik, need särab siin, eks ju, konstruktorid ütlevad, see oli üli huvitav projekt, eks ju. Kuidas seda saavutada? Ja nagu siit juttu kokku saab võtta, siis kõik hakkab tellijast peale. Mida paremini on projekt läbi mõeldud, seda parem tuleb, parem on siis nii-öelda projekteerimisprotsess, projektdokumentatsioon tuleb parem ja ka ehitajal on seda lihtsam teha. Nii et tellija poolt lähteülesande läbi mõtlemine on esimene asi, mida tegelikult tuleks teha. Tavapärane elu on see, et selleks aega ei võeta. Pealiskaute lähtüles on projekteerimisega vead tulema ja hiljem siis tuleb ehitusprotsessis neid nii-öelda klattima hakata. Teine asi nüüd, kui me ka hankimisest räägime ja täna siin Skyoni näitel on palju olnud juttu sellest, et on hea meeskond leitud. Noh, riigihangete puhul on meil pigem valdav praktika see, et ostetakse odavat hinda, kui hakatakse projekteerima. Eks siis ainus valikukriteerium on hind, kes pakub odavama hinna, see hakkab siis nii-öelda seda projektdokumentatsiooni tegema. Noh, tavapäraselt sa ei saa sinna väga hea kvalifikatsiooniga projekteerijaid ja see meeskond ei ole ju 2 inimest, kes projekteerib, vaid tegelikult on ju 20 või 30 inimest, kes selles meeskonnas on ja kindlasti peaks kvaliteedi kriteeriumeid ka hankes kasutama, et hind on seal üks osakaal ja ülejäänud on siis muud kvaliteedi kriteeriumid. Nii et meeskonna valik on kindlasti hästi oluline. Ja kolmas asi on ikkagi see mudelprojekteerimise teema ka, et ega insener ju tegelikult tema põhitöö on mõtlemine. Et sa pead mõtlema lahendused välja ja nüüd kuidas sa selle lahenduse väljendus on, kas ta on sul paperil joonisena, on ta sul siis mudelis, see on väga suur vahe. Et täna ma arvan, et projekteerimissektoris on olukord üpris hea, kuigi no selliselt nagu Skyonis, kus erinevad projekteerimisvaldkondade spetsialistid, neil on võimekus juba mudelis toimetada. Nad saavad mudelis teha muudatusi, kogu infovahetus toimub mudelis, see peab meili saatma kellelegi, see peab helistama, eks? Kui palju seal tekib ju vigu sisse. See oleks ka kindlasti hea, kui projekteerijate võimekus nii-öelda kasvaks. Et selles osas tuleb koolitusi teha ja noh, küsimus oli ka haldusesse ja ehitusse jõudmine, et ka ehitajad tegelikult
platsil ehitaja , ta võiks ju ka mudelit osata lugeda ja ka mudeli järgi neid ehitustöid teha ja hiljem halduses kasutada . nii et noh , kindlasti siin probleeme on ja kõik projektid ei olegi nii ideaalsed , aga ma arvan , et kui siit midagi nagu sellest projektist õppida , siis just see alguse faas on hästi oluline . väga hea , kas Capital Millil ja Kuku arhitektidel ja Martti , teil on juba töös järgmised sama ägedad , sama kihvti koostööga projektid , ma saan aru , et Kuku planeerib keskturgu , seal on kõik see kogemus on juba rakendatud , läheb sama lepasarjaga ? Läheb , väga-väga põnev ja ma usun , et Tallinna kesklinna noh , võiks öelda , et häbiplekk olnud varasemalt , nüüd muutumises ja muutub veel , et see saab põnevaks maamärgiks . Martti , teil on lausa järgmine pilvelõhku sealsamas töös . jah , no me isegi oleme praegu seotud kahe nii-öelda kõrghoonega , et üks on see arendus , mis on seal Liivala ja Juhkentali kandis , mida arendab siis Capital . seal on üks 30-korruseline kõrghoone , siis 15-korruseline ja siis neid ühendav niisugune madalhoonestus . see on praegu ehituses . ja teine arendus on nüüd EBS-i krundile , anti hiljaaegu ehitusluba sisse , seal on 30-korruseline hoone siis planeeringus . Lähete objektile ja ütlete , et teeks nii , sõbrad , nagu selle Skyoni maja puhul , läks hästi , läks libedalt , saime kiiresti valmis , on nendest kogemustest kasu ? no kindlasti , kui oled kõik selle kõrghoonega seonduva temaatika projekteerimise mõttes läbi mõelnud , siis edaspidi on lihtsam . Ja Capital Mill , millal järgmise sellise pilvelõhkuja valmis kavatseb ehitada ? ma ütleks hoopis niimoodi , et praegu on natuke niisugune , võib öelda , et no huvitav või nagu no, segased ajad , et võib-olla ongi hea hetk , kus nüüd atra seada ja vaadata nagu paremini nagu lähitulevikku ja selgema pilguga , aga meil nagu kindlasti neid mõtteid väga palju on ja tegelikult seesama see Skyoni ümber olev tühi ala , et sinna saab kindlasti teha veel ägedamaid asju , kui see Skyon on . suur tänu kõigile selle põhjaliku ülevaate eest , kuidas sünnib üks äge maamärk ja mida peaks tegema , et neid maamärke kerkiks veel , mitte ainult erakapitalil , vaid ka riigikapitalil põhinevaid , riigikoolidest alustades kuni raudteedeni välja . tänases saates , mille fookuses oli Eesti Ehituskonsultatsiooni Ettevõtete Liit , olid külas Kalle Karron , Raivo Kootov , Martti Sein , Silver Neemelo ja Reet Kalmet . Saadet juhtis Rasmus Kage , kuulake meid varsti jälle , järgmises saates kohal ehitajad .